Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha edifísiu Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu Caicoli, Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira relasiona ho anúnsia aplikasaun vaga online ba programa empregadór sazonál rekoñesidu ba Nova Zelándia iha tinan 2025, ne'ebé iha área importante rua, ida maka área hortikultura no mós vitikultura. Tanba ne'e tuirmai ita akompaña konferénsia da imprensa ne'ebé hala'o husi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Dili. Boa tarde ba povu doben Timor-Leste, liuliu ba joven foin-sa'e sira hotu. Ohin, dia 8 de setembro de 2025, nonu Governu, liuhusi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál i Empregu, ofisialmente loke vaga online halo rekrutamentu ba traballadór sira ne'ebé maka sei bá servisu iha nasaun Nova Zelándia, iha programa RSE nian. Husu ba joven foin-sa'e sira hotu atu uza oportunidade ida-ne'e ho di'ak. Hatudu ita-boot sira-ninia abilidade, hatudu ita-boot sira-ninia kompeténsia, hatudu ita-boot sira-ninia kualifikasaun atu nune'e bele responde ba merkadu traballu iha rai Nova Zelándia. Atu espesífiku liután, ha'u sei entrega ba Diretór Diresaun Nasionál Empregu Estranjeiru hodi halo publikasaun kona-ba rekerimentu ne'ebé maka presiza ba kandidatu sira atu aplika vaga refere. Obrigadu, Exelénsia. Boa tarde ba ita hotu. Boa tarde mós ba povu doben Timor-Leste, liuliu ba maluk joven sira ne'ebé interese tebes hakarak bá servisu iha Nova Zelándia. Tuirmai, ha'u sei lee oinsá ita-boot sira bele aplika vaga online ne'e rasik. Aplikasaun online ba programa Empregadór Seasonal Worker Recognized Seasonal Employee, bolu hanesan RSE. Programa ida-ne'e estabelese atu fó apoiu ba nesesidade traballadór sazonál sira iha indústria rua, ortikultura no vitikultura, iha Nova Zelándia nian. Enkuantu mós fornese oportunidade empregu temporáriu ba traballadór sira, la'ós husi Timor-Leste de'it, maibé husi mós nasaun Pasífiku sira. Nune'e, ami enkoraja ita-boot sira atu lee didi'ak informasaun no rekizitu sira hotu molok hahú ita-boot sira-nia aplikasaun. Ida-ne'e sei ajuda asegura katak ita-boot sira komprende kritéria elejibilidade nian no iha dokumentu suporta hotu ne'ebé mak prontu ona. Períodu aplikasaun. Aplikasaun sira ba programa RSE sei loke husi ohin loron, dia 8 novembro 2025, to'o iha 12 fulan setembro 2025. Favór, asegura katak ita-boot sira-nia aplikasaun no dokumentu sira hotu ne'ebé presiza hatama iha prazu ida-ne'e nia laran no durasaun tempu ne'ebé determina ona. Kondisaun importante sira ba aplikasaun online programa RSE mak tuirmai. Nasionalidade tenke timoroan, Timor-Leste. Idade, aplikante sira tenke entre tinan 21 ba leten. 21 mak kraik labele. Profisiénsia inglés. Ita-boot sira tenke iha lisensiatura, diploma ou sertifikadu inglés mais menus liu báziku. Durasaun empregu, tuir programa RSE ne'e ho durasaun ba fulan 6 to'o 7. Karik aban-bainrua, ita-boot sira hetan oportunidade. Kondisaun servisu nian, hanesan ohin ha'u lee liu ona, iha setores rua de'it. Ortikultura ho vitikultura. Karik iha setór seluk, depois ita haree. Ezijénsia ba fíziku sira, Presiza nivel kondisaun fíziku ne'ebé tenke saudavel no di'ak atu bele halo ezijénsia ne'ebé servisu nian, tuir termus kontratu ne'ebé karik ba futuru ita-boot sira hetan. Dokumentu sira ne'ebé mak presiza ou rekizitus ne'ebé importante tebes ita-boot sira atu halo aplikasaun online, primeiru. Antes ita-boot sira halo aplikasaun online, dokumentu hotu-hotu tenke submete ou upload ho versaun dokumentu iha PDF no koloridu, labele hitam putih. Primeiru, pasaporte ita-boot sira-nian tenke válidu pelumenus fulan 6 ba leten, labele menus fulan 6. Segundu, sertifikadu rejistu kriminál ne'ebé válidu, maibé tenke ho versaun inglés hotu. Terseiru, kartaun evidénsia husi SEFOPE rasik. Kuartu, billete identidade ou BI. Kintu, kartaun eleitorál. Sestu, sertifikadu vasinasaun COVID-19 nian. Ne'e rekizitus ne'ebé ema sempre sei husu hela to'o até agora. Sestu, sertidaun RDTL ou birth certificate. No ikusliu, foto perfíl ne'ebé tenke kompletu. Labele hasai fali tasi-ibun ou fatin seluk. Hasai husi lolon tomak. No ita-boot sira rasik mak sei upload ba iha sistema rasik. Kondisaun opsionál ne'ebé mak ita presiza tan mak, presiza mós se karik ita-boot sira iha karta kondusaun ruma husi kategoria B1, B2, no C1, C2. No aplikasaun ba eskema RSE online, iha buat rua ke ha'u presiza esplika kle'an ba ita-boot sira, no ita hotu atu komprende didi'ak antes de halo aplikasaun. Bainhira ne'ebé seidauk iha sistema ba programa PAM, programa Austrália nia programa, ita-boot sira bele submete ita-boot sira-nia dokumentus ba link ne'ebé orsida ami sei fahe tuirmai. Segundu, se ita-boot sira rejista ona iha sistema PAM programa ne'e ou Austrália nia programa, ita-boot sira labele rejista online ba programa RSE. Ne'e tanba ita-boot sira-nia profile rejista ona iha sistema PAM, AIRE system. Tanba programa ida-ne'e ita sei uza sistema ida de'it. No wainhira ita-boot sira halo aplikasaun online, ita-boot sira-ne'e sei hetan rejeisaun. Sistema sei la simu tanba ita-boot sira identidade rejista ona iha laran. Automatically sistema ne'e ami enkoraja no husu ita-boot sira iha vontade atu rejistu mós iha programa RSE, bele haruka karta impresaun interese ida liuhusi email ne'ebé mak orsida ami sei provide hotu iha laran. Atu hatete katak se ita-boot sira iha sistema ona, ita-boot sira labele aplika online, ita-boot sira só manda tuir via email. Tanba ami atu hetan rekoñesimentu katak ita-boot sira interese duni hakarak mós ba Nova Zelándia hotu. No ikus husu atu pasiénsia, no koko fila-fila, wainhira halo reintegrasaun online ba sistema programa RSE. Link ne'ebé ita-boot sira asesu ba, iha problema ou la'o neineik, loading hela, ezemplu loading hela, ho razaun slot ba aplikasaun refere iha nia limitasaun ba asesu. Signifika ita-boot sira wainhira iha klik link iha problema, tenke tenta hela de'it to'o ita-boot sira bele hetan oportunidade. Tanba slot ne'e tuir ita-nia GB ne'ebé mak ita simu husi TIC, nia limitasaun mós iha. Entaun, bainhira ne'ebé mak karik koko fila-fila mak iha problema bele koko nafatin. Dentro de aplikasaun ne'e hahú to'o taka. Deklarasaun ikus ne'ebé mak ha'u sei hatete ba ita-boot sira. Hodi klik iha ne'e aplika, ita-boot sei konfirma katak ita-boot sei lee, komprende, no konkorda ona kondisaun no rekizitu sira hotu ne'ebé mak mensiona iha leten. Ita-boot mós tenke rekoñese katak fallansu atu kumpre kritériu sira ne'ebé atu fornese dokumentu sira ne'ebé presiza sei rezulta iha rejeisaun. Se wainhira ita-boot sira la submete dokumentus ruma tuir saida mak iha sistema online ne'e husu, maka ita-boot sira sei hetan rejeita rasik husi ne'ebá. SEFOPE liuhusi Diresaun Nasionál Empregu Estranjeiru sei la halo atendimentu ba rejistu manuál ou face to face ou iha office. Aplikasaun hotu-hotu tenke halo online ou ba sira ne'ebé mak iha sistema ona, liuhusi email. No link ne'ebé ami mensiona iha leten. Mak ne'e de'it, ba imi hotu nia atensaun, la haluha atu obrigadu mai. Dili, 8 de setembro de 2025, SEFOPE Caicoli. Obrigadu.